Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Ankani. Aziya onorar muúntu kessú zoruliya, bout din baade zoruliya hodin hotá loiyóre házir óiyi. Bangladecór Baluhali kemor. Tóile aró oinno oinno zagat ókkol asé, Arkanot asé, Bangladecór kemor bútore aró asé. Kiyá yián lagedde añárattún zoruli óiye fánai ehón. Fottí ekkán decór mazé zar zar koum, Musolman ók, cáyed Cin ók, cáyed Indi ók, ze koumor e báca ekkán lage. Tóile añára Rohingya koumottú ekkán nái. Añí yar age bout ulama ókkolore, alem ókkolore añí etek goijjílam, yián e hotá yián fúniloti. Ehón dekídde añára Rohingya koumottúno ódode añárar uggúa zuban lagibó de yián dahá zar. Añárar zuban sára koum ói giyói. Toi yiánolla ehón alem ulama ókkole ekkán becók beétor ekkán ham goijjé. Ehón hoicca bura, fua bura, beggúnore añára Rohingya zubanor toibiyot dedde yiánor mazé añí ehón kúci óiyi. Age Allar cúkur, taráre, tarár yar baade tarár cúkuriya. Koumore bout bosór baade aziya añáráre e Rohingyar zubanor elóm, Rohingyar zubanor fonná yián añáráre dahá diyan. Toi agor agor ulama ókkole añárar thaimor mazé añáráre e hotágan zodi fúnaito, añára bout age lóti torki óitam. Añárar thaimor mazé ziín niki alem ulama ókkol accíl, ítara añí zettáran buzír eriya, ítara beci dhor loiyóre accíl. E dhorolla bóli yián añáráre dahái no farede. Añí yián endilla buzír. Dhoóñr dhoóñr waz mahfil goillé eçe dó Arkanor ekkán aiyédde zindigir mazé añáráttu jihad gorá foribó né, añárar zuban lagibó né, añárar dec, yián añárar dec né, yián uddá honodin no hoó de. Etodin baade aiyóre kissú kissú ulama ókkole zehón ót faiyé, Arkanor meçi yián añárar, Arkanor zobin yián añárar, Rohingyar, Mogor kessú nái. Añctowá zat asé dé eçe Arkanor bútore, añctowá zat asé dé eçe, eçe bútore Rohingya koum ek lomborot, lombor 1 híro Arkanor meçir. Tóiyore añárar koumor alem ulama ókkole, kessú alem ulama ókkole ehón Rohingya zuban, Rohingyar fonná etodin baade añáráre dahá diya, añáráre fúna diya. Tóile ehón kúci lager beci, añára Rohingya koumor ekkán zuban añára faiyí de yián. Rohingya zuban yián añára fottí ekzonottú lagibó, añárar fuain sain añára óite dóri fottí ekzone onlainot faro, zikká faro ikká, onora keén goró, ei Rohingya zubanor fonná yián onora hásil goró. Añárattún becók zoruri óiye dé dekídde Rohingya zubanor fonná yián. Acá gorí de añí deri no goríyore, añára kessú, añárar masum ókkol Bangladecór Baluhálir mazé aziya 13 tarikor mazé súti di félaidde alem ókkole, ulama ókkole, tarár dheres loiyóre, tarár hoor suor loiyóre, tarár uggúa súti di félaidde. Éçe ítara ki hoódde, ítara uggúa hondila gorí uggúa Arkanor uggúa itihas gaiyé dé, yián añára fúniyum. Acá gorí de deri no gorí, añára yiántu añíyo fúniyum, onoráyo fúniba. Cúru gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 13 tarík, 6 mac, 2024, añára Rohingya Koumi Fonnár Boardor torfóttu Baluháli 1 kemp 9 edde thaimor mazé ziyán Rohingya iskul kúla giyé ziya, yíanor fuaindór dheres loiyóre aziya cúkki diya zadde, yíanor ekkán dheres sób ekkán video onorár hañsé tulá zar. Onorá saibólla, onorá bohút mehénnot gorór, yíanolla bóli koumi fonnár mumikká loi zaibólla bóliyore, onorá tolla, onorá Allah taala jazaye háir douk, ar ustad ókkololla dua goríba. Toi Onora fuain suain dunore elomor mazé torki óibolla dua goríba, saiyóre beggúnolla ekká dua goríba dil diya. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banda hórgún maiyafuain diya, benda hórgún morotfuain. E fuain, tuáñrare cer fai diba, fuain, beggúne ek kuzur abas buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 13 tarík, 6 mac, 2024, aijja tuáñrare sutti diya zar. Tóile añára uggúa aziya bekkúne zatir torana foriyum. Zatir torana. Zatir torana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decor háñti. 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 Házar bosór hoite loti añára Arkan decot táki. Házar bosór hoite loti añára Arkan decot táki. Mura fera haçi kuçi Rohang cóhor abad gorí. Mura fera haçi kuçi Rohang cóhor abad gorí. Añára goillám gór bari, kene zaiyum decán sári. Añára goillám gór bari, kene zaiyum decán sári. Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decor háñti. Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decor háñti. Házar bosór hoite loti añára Arkan decot táki. Házar bosór hoite loti añára Arkan decot táki. Arkan decor cúnar meçi, añára tore ador gorí. Arkan decor cúnar meçi, añára tore ador gorí. Tákiyum tor bukot bazi, tore felai tái no fari. Tákiyum tor bukot bazi, tore felai tái no fari. Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decor háñti. Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decor háñti. Házar bosór hoite loti añára Arkan decot táki. Házar bosór hoite loti añára Arkan decot táki. Hoto foran cóhid gorí tor baganot faní di. Hoto foran cóhid gorí tor baganot faní di. Añára egún acá rakí tui honodin no forabi. Añára egún acá rakí tui honodin no forabi. Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decor háñti. Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decor háñti. Házar bosór hoite loti añára Arkan decot táki. Házar bosór hoite loti añára Arkan decot táki. Házar bosór hoite loti añára Arkan decot táki. Ji, ji, cúkuriya báiyain, onora to fúinno fela kena, toi ehón añíyo to fúnilam. Añí bout din baade, bout din loti ór ene follow gorí de, añárar koumor zubanor fonnáre. Te ehón aziya ekkana feri faiyé surotorore oinno oinno hamolla bóli yián gorá no za, e koumor elómor babote abas diya no za. Aziya onorar muúntu abas didde añár ekkán hók táki zaibói, yíanolla bóli hók adai gorá foredde. Toi báiyain, iín ze koumor e elóm, ze koumor e zuban, fottí ekkán decót asé. Añí sókaçe saiyí de. Dóro, oinno oinno decót dekí de, musolmanor gán musolmanor abas liyas, oinno oinno Yahudi Nasarar bútore yó Hindu asé, baade Cina asé, Mok asé, ei ze todhoilla zinis asé eriya, fottí ekkán decór fottí uggúa koumor fottí ekkán báca asé. Tóile éçe bútore Arkanor mazé añára óiyi de Arkanor Ruáingga háñthi musolman. Lombor 1or mazé añára Arkanor mazé háñthi musolman. Añára zodi oinno oinno koumoré añára zodi mani loidde zodi óile, incállah ítara añárar dhák, añárar fúañti tái faribó de. Añáráre mani lowa noforibó. Ruáingga koumoré mani lowa noforibó honó koumottún. Honó koumor manar ekkán acáye nogorí. Añára zodi mani loilé oinno koum Arkanor mazé tái faribó de cúndor gorí. Éndilla koumottún uggúa zuban nái. Kiyá eén hoiyé? Tóile añárar baddada foddada óite dóri, óiye de é thaimot loti, añáráre ítara tobá goijjé diya. Ziín niki añárar baddada foddada ókkol accíl, ítara añáráre tobá goijjé de. Ítara tobá goijjé goijjé, ítarar fúañti fúañti añáráre ziín niki cíkkok ókkol, uluma ókkol accíl, íine hótom goijjé. Moreya, moreya mori giyói falla ke, beggún to kessú kessú mori giyói. Allaye beggúnoré biyosó nosíb gorouk. Mogor añáráre hótom goijjé de, añárar zindigani eddúr loi ainné de, e agor agor uluma ókkole. Añáráre saité bóli, Arkanor mazé loti, Arkanor aró 100 bosór age loti Ruáingga zuban yían añárar Arkanor mazé aní faittó. Accíl de inoni kitab íba neillé de. Náki noóre báiyain? Accíl de tolla neillé de. Íba añáráre no dahá de. Tóile ehónor kessú kessú uluma ókkol Allaye taráre hímmot diyé, rahámot goijjé, yíanolla bóli añárar zuban ekkán tará neelaiyóre ehón fosar gorí diyé. Allaye zedúne niki meénnot gorí fasar goijjé, koumor muké muké aní diyé, beggúnoré Allaye jonnot nosíb gorouk. Dhoóñr ekkán bála torika ókkol añáráre diyé ehón. Zettór añí buzír. Tóile añára báiyain fottí ekzone e ziníccánoré añára diyan diyum. Ó, añárar zuban añáráttu lagibó né nolagibó? Ó, añárar zuban yían añárálla sóiyi né náki nosóiyi? Yíanoré añára ekmot diyóre, diyan diyóre, añára zodi báfidde zodi óile, añára beggúnottún e añárar Ruáingga zubanor hotá yíano lagibó, elóm yíano lagibó. Te acá gorí de fottí ekzone yíanoré amol gorí, yíanoré hékmot goríba bóli añí acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí.